Iwerddon yw'r olau gystadlu yng nghystadleuaeth Pencampwyr ym myd Treialon Cwn Defed. Ac y tri diwetha, Alban, Lloegr a Chymru wedi cael tro dda iawn arni a Meirion. Siwt mae Alistair Little o Iwerddon yn neud? Alistair yn neud i'n gylew gyda'i gi Scott. Rhaid gweud mae'r 4 gystadleuaeth am y gorau yma. Alistair yn gyfarwydd iawn yn dod i Gymru oherwydd rai blynyddoedd ôl mae wedi ffindo gwraig yma. So felly bydde fe'n gyfarwydd i'r tirwedd a'r defed a ystadlu'n aml iawn i bydde Alistair a'i wraig Gwennan, mae'n dod nôl yn aml iawn. A felly yn ystod haf ni'n gweld Alistair tipyn gyda ni yn Gymru yn gystadlu gyda ni reoledd ar y penwythnos. Dewisiodd e'n dda te Meirion? Do wir, do, teulu enwog mewn ffordd Martha, ei fam yn gyfraith. Martha wedi bod yn dal i gystadlu dyn ni yn y byd y Cwn Defed. A felly'r ferch Gwennan yw'r graig Alistair erbyn hyn. Ond Gwennan hefyd fel arfer yn gystadlu ond ddim eleni gan bod hi'n disgwyl babi. Odi wir, gobeithio yr genedlaeth arall yn dod i ni mwyn cael aelodau newydd y gystadlu dyn ni yn y byd Cwn Defed. Ie, wir. Mae Alistair wy'n credu wedi bod yn rhan o dîm Iwerddon rhyw 4 ar 10 o weithiau, felly'n hen law ar y gystadleuaeth yma. Odi, a dros y penwythnos diwetha oedd y gystadleuaeth ar Iwerddon, ond anffodus leni, dyw e ddim wedi cael y look eleni, a dyw e ddim yn aelod o'r tîm Iwerddon i fi mlaen i Treialon Ryngwladol leni. Mae gyd ar y dydd, gallwch chi ennill bob Treialon o flaen llaw, ond os nad yw'r look na ar y dydd yn y gystadleuaeth, a yn anffodus leni oedd y look na ddim gyda'r Alistair, ond bydd yn ôl blwyddyn nesaf eto. A wedi cael tipyn o look ar y groes? Wedi gweithio'n... Y croesffordd yn dipyn o her i pob un o'r bugeiliad mae'n dwi. Odi, wel na beth yw mewn ffordd ni chwilio am y Pencampwr, so mae rhaid o chydig bach o challenge nhw. Ond mae rhaid gweud mae'r defed, fi wedi gweld y defed yma weithiau, felly mae'r un rai gyntaf allan, gweithio'n dda, ond mae'r 4 pacyn sydd allan mae heddi wedi rhoi'r un cyfle i bob cystadleuaeth. So mae lan i nhw wedyn ni'n gwneud y gorau o'r sefyllfa. Fel ych chi'n gweud Meirion, mae'n dibynnu ar y dydd, ond mae'n siŵr te yn dibynnu ar y ddiadell ych chi'n gael. Wel, yr un diadell mae'r defed yn dod o bywannol o'r bryn praidd, ynddo fe, bydd nhw'n tynnu 5-6 allan. Ond mae gyd yn dibynnu weithiau ar y defed, maint o fforddi neu maint o gi maen nhw'n weld. Weithiau chi'n mynd i ambell i Treialon, lle unwaith ddiwedd o flwyddyn, maen nhw'n gweld person a gweld dyn, a maen nhw'n fel gwningod, yn go wyllt. Pryd arall ni rhyw defed cael fwy trwmach, yn cael ei trafod gweld bobl bob dydd. Felly mae'r mateb yr ci, a fel i chi'n gweithio nhw nollio wahanol. Chydig bach o trafferthion yma, a byddai'r beirniad Aled nawr yn mynd â marciau oherwydd mae'r defed wedi mynd allan o'r cylch yna, so felly byddai'n colli chydig bach o farciau. Os o cyfle. Alistair lle'n gwybod bod amser chydig bach yn erbyn e, mae'n trial wedi dod i'r diwedd. A rhyw 8 munud maen nhw'n gael? Fe ni'n meddwl 8 i 9 munud, ond nhw'n ma tipyn o'ch amser yn mynd yn y groesffordd yna, os o pethau mynd yn iawn, mae'r amser yn rwydd iawn ynddo fe. Ond os ych chi'n gorffen mewn 5 munud mewn Treialon arall mewn 8 munud, ydych chi'n cael dim fwy o farciau oherwydd chi wedi gorffen yn gynt. Mae pawb yn cael defnyddio'r amser lan i nhw yn aml iawn, so rhywun yn mynd yn defnyddio 5 munud, wel i fi, mae rhywbeth yn mynd o le, mae'r pethau wedi mynd ychydig bach yn rhy gyflym, a siw wedi colli marciau fan hyn yn fan raw wrth hynny. Mae rhaid cael ymynedd, a mae'n siŵr lle ddychmygu ambell i dro bod hi'n gallu bod yn eitha rwystredig. Wel, mae'n gallu bod yn rwystredig, a yn aml iawn ni'n disgwyl y ci fod ar ei orau. Mwyn i ddim, mae'r ci yn cael y ddwrnod bach, mae pen tost ar ci, tro'n ambell ddwrnod, o da iawn, yn y gorlan. Ond ni'n disgwyl y ci fod ar ei orau bob dydd, a war y teg i Alistair, mae'r ci ar ei orau fyna yn y gorlan.